La pluie s'abattait comme une sentence divine sur les pavés irréguliers de la Rambla, transformant la célèbre artère de Barcelone en un fleuve noir et furieux. Émilie, trempée jusqu'aux os, serrait son sac contre sa poitrine, les sanglots étouffés se mêlant au rugissement de l'orage, tandis que la porte de la maison familiale claquait derrière elle pour la dernière fois. « Tu n'es plus ma fille » avait craché sa mère, les yeux fous de dégoût, en la jetant dehors comme un rebut indigne d'un foyer catalan pur. Émilie trébucha sur le trottoir glissant, ses escarpins usés glissant sur les mosaïques mouillées, et s'effondra contre un lampadaire, le métal froid mordant sa peau à travers le tissu fin de sa chemise. 25 ans. Et déjà exilée de son propre sang pour un amour qu'elle n'avait osé murmurer qu'à elle-même. Mathilde. Ce nom, doux comme une caresse interdite, lui vint aux lèvres en un souffle brisé. Comment avait-elle pu croire que l'Espagne, cette terre de passion enflammée, tolérerait la sienne? Les échos des fêtes de quartier, des guirlandes de lumière pour la Vierge del Carmen, n'avaient été que des illusions pour masquer la rigidité des murs familiaux. Son père, ce maçon bourru aux mains calleuses, avait brandi la croix comme une arme. C'est le diable qui t'a mise dans ce lit avec elle. Mais sous ce déluge, une étincelle s'alluma. Émilie fouilla dans son sac, en tira un petit carnet froissé, page noircie de paroles inachevées. Sa voix. Cette voix que les professeurs de conservatoire à Madrid avaient qualifiée de « veloutée comme un rioja millésimé », refusait de se taire. Elle se releva, vacillante, et se mit à chanter. Pas un cri de rage? Non. Mais une mélodie fragile? Un air ancien catalan qu'elle avait appris enfant? El Candel Socel. Les oiseaux qui défient les chênes. Sa voix s'éleva, chevauchant le tonnerre, attirant les regards des passants emmitouflés sous leur parapluie. Un vieil homme s'arrêta, sa cigarette goûtant sur le sol, une touriste française, blottie contre son compagnon, murmura « Écoute ça. C'est magique. » C'est alors que Mathilde apparut, ombre gracile dans la tempête. 28 ans. Avec cette crinière noire qui cascadait comme les vignes de la Rioja. Et ses yeux d'un brun profond. Héritage de ses ancêtres basques. Elle rentrait d'un atelier de céramique près du port. Son manteau en laine taché de glaise rouge. Quand la voile avait happé. Comme un fil invisible tendu entre leurs âmes. Mathilde s'approcha. Hésitante. Tendant un parapluie qu'elle avait acheté à la hâte chez un vendeur ambulant. Tu vas attraper la mort? Chanteuse de pluie. Dit-elle d'une voix rauque. Teintée d'un accent andalou doux. Vestige de son enfance à Séville avant le déménagement familial. Émilie leva les yeux. Et le monde s'arrêta. Mathilde était là. Réelle. Avec son sourire en coin qui creusait une fossette sur sa joue gauche. Et cette façon de pencher la tête comme si elle écoutait les secrets du vent. Je n'ai nulle part où aller, balbutia Émilie. La voix encore vibrante de sa chanson. Mathilde ne posa pas de questions. Elle prit simplement la main d'Émilie, froide et tremblante, et la guida à travers la Rambla, vers un petit café au volet vert, refuge contre l'orage. Là, sous les guirlandes de Noël prématurées qui clignotaient faiblement, elles s'assirent face à face. Deux inconnus liés par une mélodie volée au ciel. Le café fumait dans les tasses en porcelaine ébréchée. Et Émilie raconta tout. Les répétitions interminables dans les sous-sols humides du quartier gothique, où elle affinait sa voix pour un concours national de chant lyrique. Les nuits volées avec Mathilde. Ses baisers furtifs dans l'ombre des arcades de la Plaça Royale, où les fontaines murmuraient des encouragements complices. Mathilde,
Céramiste de talent, exposait ses œuvres dans une galerie modeste du Born. Des vases torsadés évoquant les tourments de l'âme. Elles s'étaient rencontrées 3 mois plus tôt, lors d'une exposition où Émilie, invitée pour animer la soirée, avait interprété une chanson de Piaf adaptée en catalan. La vie en rose, mais avec des épines bien réelles. Ta famille. Ils ne comprendront jamais, murmura Mathilde en posant sa main sur celle d'Émilie. Un geste si naturel qu'il en était révolutionnaire. Émilie hocha la tête, les larmes se mêlant au café amer. Mais toi, tu comprends. Tu es mon Espagne secrète? Celle des ombres et des lumières. La nuit s'étira, l'orage se calmant en une bruine mélancolique. Mathilde proposa son appartement. Un loft exigu au-dessus de l'atelier, avec vue sur les toits de tuiles rouges. Juste pour ce soir. Demain, on affrontera le monde. Le lendemain, le soleil barcelonais perça les nuages, peignant la ville en ocre et azur. Émilie se réveilla dans le lit de Mathilde, enveloppée dans des draps imprégnés d'un parfum de terre cuite et de lavande sauvage. Mathilde cuisinait déjà. Des tortillas aux oignons caramélisés, chantonnant un flamenco basque. Bienvenue dans ma tanière, exilée, lança-t-elle avec un clin d'œil. Elles passèrent la journée à errer, main dans la main, évitant les regards curieux du quartier El Raval. Émilie parla de son rêve, remporter le Grand Prix de Caen. Ce concours qui pourrait la propulser sur les scènes de Madrid et au-delà. Ma voix. C'est tout ce que j'ai. Elle ne ment pas. Elle. Mathilde. Pragmatique. L'entraîna à l'atelier. Alors chante pour mes vases. Laisse-les résonner. Émilie obéit. Sa voix emplissant l'espace exigu, faisant vibrer les formes fragiles de glaise. Mathilde modelait une nouvelle pièce, ses doigts experts pétrissant l'argile. Mais ses yeux ne quittaient pas Émilie. Ce fut leur premier baiser vrai, sans peur, au milieu des tourbillons de poussière ocre. Les lèvres de Mathilde étaient salées comme la mer Méditerranée. Et Émilie s'y noya, oubliant la pluie de la veille. Les semaines s'écoulèrent en un tourbillon de tendresse volée. Émilie squattait l'appartement de Mathilde, dormant sur le canapé lit qui grinçait sous leurs étreintes. Elle partageait des dîners frugaux, paella aux fruits de mer du marché de la Boqueria, vin robuste de Priorat. Mathilde racontait ses voyages, ses routes poussiéreuses d'Andalousie où elle avait appris à sculpter sous le regard des gitans. L'art, c'est comme l'amour, il te brise pour te reconstruire. Émilie composait des chansons pour elle. Des ballades où les guitares flamenco se mêlaient à des airs lyriques français. Héritage de sa grand-mère provençale. Mais l'ombre planait. Les appels de la famille d'Émilie, d'abord suppliants, devinrent accusateurs. Reviens, ou tu seras maudite, menaçait sa sœur aînée. Voix chevrotante au téléphone. Mathilde, orpheline de mère et distante de son père marin, offrait un havre. Mais Émilie sentait le poids de la trahison naissante. Lors d'une répétition au conservatoire, un ami bien intentionné murmura « Attention ! Mathilde a une réputation. Elle collectionne les cœurs brisés. » Émilie rit. Mais le doute s'insinua. Venimeux comme un olivier tordu. Un soir, sous les étoiles filantes du festival de la Mercey, elles dansèrent sur la place à San Jaume, corps pressés dans la foule en liesse. Mathilde murmura à l'oreille d'Émilie, « Je t'aime » comme la mer aime la lune, follement. Éternellement. Émilie crut. Et le monde s'illumina. Pourtant, au loin, un appel anonyme,
Ton amante te trompe avec une galeriste. Sauve-toi. Le poison s'étendit. Le doute grandit comme une marée montante, submergeant les joies fugaces. Émilie, rongée par les murmures, fouilla un soir l'atelier de Mathilde pendant qu'elle était sortie pour une livraison. Dans un tiroir, des lettres froissées, mots enflammés d'une autre, Carla. Ton corps est ma toile vivante. Carla. La galeriste aux courbes généreuses et au rire tonitruant. Vue lors de l'exposition où elles s'étaient rencontrées. Le cœur d'Émilie se serra. Un poignard invisible. Était-ce cela? L'Espagne passionnée? Des amours éphémères? Comme les feux d'artifice de l'année de San Joan? Elle confronta Mathilde à son retour. Les lettres claquant sur la table comme des accusations. C'est du passé? Carla. C'était avant toi. Avant nous. Plaida Mathilde. Les yeux brillants de larmes sincères. Mais Émilie, blessée dans sa chair la plus intime, hurla, le passé? Alors pourquoi ces mots encore chauds? Comme si tu les relisais hier? La dispute éclata. Voix brisée ricochant contre les murs de briques apparentes. Mathilde avoua, une nuit d'ivresse? 2 mois plus tôt. Juste après leur première rencontre. Quand le doute l'avait assailli sur la durabilité de leur flamme naissante. J'ai eu peur. Émilie. Peur que ton monde lyrique m'écrase. Moi la simple artisane de terre. Émilie s'enfuit dans la nuit barcelonaise. Courant vers le port où les vagues léchaient les quais comme des langues affamées. Assise sur un banc. Face à la silhouette sombre de la statue de Colomb. Elle pleura jusqu'à l'aube. Sa voix. Cet allié fidèle. Se fit entendre à nouveau, un chant improvisé. Adio. Amor Trédor. Mélange de fado portugais et de saeta andalouse. Des pêcheurs matinaux s'arrêtèrent. Ému, un jogger filma la scène sur son téléphone. La postant sur les réseaux avec le hashtag Vos en la noche. Le lendemain, Mathilde la trouva là. Épuisée mais résolue. Pardonne-moi. Ou laisse-moi partir. Supplia TL. À genoux sur le sable humide. Émilie. Le cœur en lambeaux. Choisis le pardon. Car l'amour, en Espagne, est un taureau qu'on affronte de face. Elles se réconcilièrent dans les dunes de la Barceloneta. Corps enlacés sous le soleil implacable. Promettant fidélité comme un serment sur l'océan. Les mois suivants furent un balme sur les plaies. Émilie se prépara fébrilement au Grand Prémie de Caen. Ses répétitions dans l'église désaffectée de Santa Maria del Mar résonnant d'une intensité nouvelle. Mathilde créa pour elle un pendentif en céramique. Une petite colombe aux ailes émaillées d'azur. Symbole de leur paix fragile. Porte-la. Et souviens-toi, je suis tienne. Lors des auditions préliminaires à Madrid, Émilie triompha. Sa voix conquérant les juges stoïques. C'est une tempête en velours, déclara le président du jury. Un ténor retraité de l'opéra. De retour à Barcelone, la nouvelle de sa qualification fit le tour des cercles artistiques. Invitations affluèrent, un concert privé dans une bodega du Poble Sec. Une interview pour El País. Mais le passé ressurgit sous forme de Carla, qui contacta Mathilde pour une expo conjointe. Juste du travail, jura Mathilde. Mais Émilie, jalouse comme une chatte catalane, exigea des limites. Pas de nuit blanche pour l'art, seulement pour nous. Mathilde acquiesça. Mais le germe de la trahison couvait encore, nourri par les pressions extérieures. La famille d'Émilie, apprenant son succès, tenta une réconciliation hypocrite. Une lettre de sa mère, reviens chanter pour nous.
et oublie tes erreurs. Émilie brûla le papier sur la flamme d'une bougie, sa voix s'élevant en un aria de défi. Mathilde, témoin silencieuse, l'embrassa avec ferveur. Tu es ma guerrière? Ma Rosa del Viento. Le conflit culmina lors d'une fête dans la galerie de Carla. Un soir d'été étouffant. L'air était saturé d'encens et de vin sangria. Les invités en tenue fluide dansant au son de guitare gitane. Émilie, en robe noire moulante, chanta un set improvisé, captivant la salle. Mais en s'approchant du bar, elle surprit Mathilde et Carla, riant trop près, une main sur un bras, un regard trop complice. Le monde bascula. Encore, siffla Émilie, la voix brisée. Mathilde pâlit, c'est rien? Un souvenir. Mais Carla, avec un sourire carnassier, lâcha, et si c'était plus? Elle mérite mieux qu'une ombre. La gifle partit. Instinctive, atterrissant sur la joue de Carla dans un claquement sec. Le silence tomba. Puis les murmures enflèrent. Émilie s'enfuit. Courant à travers les ruelles étroites du Born, larmes brouillant les lanternes de papier. Mathilde la rattrapa près de la cathédrale, l'étreignant contre le portail gothique. Je t'aime. Idiote. Carla n'est rien. Un fantôme. Mais le mal était fait, la confiance. Ce fil ténu s'était rompu. Les jours suivants furent un purgatoire. Émilie s'enferma dans l'appartement, refusant les répétitions, sa voix muette comme une coquille vide. Mathilde, désespérée, organisa une surprise, un voyage à Grenade, dans les jardins de l'Alhambra, où les fontaines chuchotaient des poèmes morts. Là, sous les myrtes en fleurs, elle s'agenouilla, épouse-moi. Pas avec des anneaux, mais avec nos âmes. Laisse-moi te prouver. Émilie, touchée par cette vulnérabilité, accepta un nouveau départ. Leur amour renaquit. Plus fort, forgé dans le feu de la jalousie. Pourtant, le destin tissait sa toile. Le concours approchait. Et avec lui, une invitation inattendue, chantée pour une cause LGBT lors d'une manif à Madrid. Émilie hésita, craignant d'alimenter le scandale familial. Mathilde l'encouragea, ta voix n'est pas seulement pour les notes, elle est pour les cœurs brisés. Émilie composa une chanson originale. Lluvia de verdad, pluie de vérité, où elle narrait leur histoire en vers poignants. La veille du concours, un appel de son père, je suis malade. Reviens. Ou regrette. Émilie, déchirée, choisit la scène. Mon orientation m'a jeté dehors, mais elle m'a donné des ailes, confia-t-elle à Mathilde, qui l'embrassa tendrement. Madrid bruissait d'une énergie fébrile. La Puerta del Sol grouillante de drapeaux arc-en-ciel pour la manif Orgulo. Émilie et Mathilde arrivèrent en train, serrées l'une contre l'autre dans un compartiment brinque-ballant, partageant un panier de fromage manchego et de figues sèches. C'est notre baptême du feu, murmura Mathilde, sa main traçant des cercles apaisants sur la cuisse d'Émilie. La jeune chanteuse, nerveuse, répétait mentalement Lluvia de verdad, sa voix intérieure couvrant le cliquetis des rails. La manif était un carnaval de couleurs et de cris, bannières clamant à Morcine Barra. Drag queens en plumes extravagantes. Couples enlacés défiant les regards torves. Émilie monta sur l'estrade improvisée. Micro tremblant dans sa main. La foule. Des milliers d'âmes assoiffées de justice. Se tut. Sa voix s'éleva. Pure et rauque.
racontant l'exil sous la pluie. La trahison qui forge l'amour. La résilience d'un cœur queer en terre ibérique. J'ai été jetée comme une ombre. Mais ma voix porte la lumière. Les larmes coulèrent. Non pas de tristesse, mais de catharsis. La foule rugit. Un océan de poings levés, des téléphones capturèrent l'instant, le propageant comme une traînée de poudre sur les réseaux. Mathilde, en bas de l'estrade, pleurait ouvertement, fière et amoureuse. Ce soir-là, dans un petit hostel du quartier Chuka, elles firent l'amour avec une urgence nouvelle. Corps fusionnés dans la lueur des bougies. Murmures en catalan et castillan se mêlant comme un duo lyrique. Tu as touché les étoiles, souffla Mathilde. Ses lèvres effleurant la colombe en céramique au cou d'Émilie. Le Grand Prémie de Caen, 2 jours plus tard au Théâtre Réal, fut le summum. Émilie, en robe de soie ivoire cousu main par une amie couturière du Raval, entra sous les lustres cristallins. Les juges, en smoking impeccable, attendaient. Elle chanta d'abord un aria de Bizet, Habanera, avec une sensualité qui fit frémir l'assemblée. Puis, Le Clou, Luvia de Verdad, dédié à Mathilde, assise au premier rang, yeux brillants. La salle entière se leva en ovation. Un tonnerre d'applaudissements. Le président du jury, ému, déclara « Votre voix n'est pas seulement technique, elle est une révolution du cœur. » La victoire fut éclatante, première place. Bourse pour un album. Invitation internationale. Les médias s'emparèrent de l'histoire, la chanteuse lesbienne qui a conquis l'Espagne. Émilie devint un symbole. Sa chanson virale. Diffusée sur toutes les radios. Mais la gloire porta son ombre. Sa famille appela. Non plus en reproche. Mais en supplication, ton père agonise. Il veut t'entendre chanter une dernière fois. Émilie. Partagée entre rancœur et pitié, accepta. Mathilde l'accompagna à Barcelone, dans la maison natale au volet clos. Le père d'Émilie gisait sur son lit, silhouette émaciée sous les draps brodés. Je t'ai chassé. Et j'ai eu tort, murmura-t-il. Voix éraillée. Émilie chanta pour lui Elle Candel Socel. Berceuse d'enfance. Les larmes coulèrent sur les joues ridées, il expira paisiblement. Le pardon scellé dans une note finale. La mère, brisée, serra sa fille, reviens. Avec elle. Cette maison est tienne. Mais la trahison, cette vipère endormie, frappa à nouveau. Carla, aigrie par le succès de Mathilde dont les céramiques s'arrachaient désormais grâce à l'aura d'Émilie, bourdit un plan mesquin. Lors d'une expo à Séville, elle répandit des rumeurs, Mathilde utilise Émilie pour sa carrière. C'est une opportuniste. Les murmures atteignirent Émilie via un journaliste zélé. Lors d'une interview pour RTVE. Est-ce vrai? Votre compagne profite-t-elle de votre gloire? Émilie, folle de rage, confronta Mathilde dans leur loft. Désormais agrandie par les royalties. Dis-moi que c'est faux, hurla-t-elle. Jetant un vase ironique cruel. Une œuvre de Mathilde qui se brisa en éclats ocre. Mathilde, pâle, nia, Carla ment. Par jalousie. Regarde mes comptes, tout est transparent. Mais le doute, ce vieux démon, revint. Émilie s'enferma dans une tournée solo, chantant à Bilbao, Valence, Malaga. Sa voix plus âpre, teintée d'amertume. Les foules acclamaient. Mais son cœur saignait.
Mathilde. Seule. Son bras. Elle but trop de rioja. Modelant des formes torturées. Vase au contour déformé comme son âme. Une nuit. Ivre. Elle appela Carla. Non pour l'amour. Mais pour la consolation. Une erreur, un baiser volé. Capturé par un paparazzi embusqué. La photo parut dans Vola. Le lendemain, le scandale de la muse trahie. Émilie. En pleine répétition à l'auditorium de Palma. S'effondra en lisant le tabloïd. La trahison était consommée. Irrémédiable. Elle annula ses concerts. Fuyant vers les montagnes de la Sierra Nevada. Où la neige éternelle offrait un silence assourdissant. Là. Dans un chalet isolé loué à la hâte. Elle pleura des jours entiers. Sa voix se perdant dans les vents hurlants. Pourquoi, Mathilde? Pourquoi me briser à nouveau, écrivit-elle dans son carnet. Page tachée de larmes gelées. Mathilde. Dévastée. La traqua jusqu'aux cimes. Elle arriva un soir de blizzard. Manteau couvert de givre. Suppliante, c'était une faiblesse. Un instant de vide sans toi. Je t'aime. Émilie. Plus que la terre que je sculpte. Elles parlèrent des heures. Âme nue sous la lueur d'une lampe à huile. Émilie. Épuisée. Pardonna une dernière fois, mais c'est la fin. Si tu mens encore. Leur étreinte fut chaste. Un serment fragile sur la neige. Le retour à Barcelone fut un pèlerinage de reconstruction. Émilie reprit le micro. Mais avec une maturité nouvelle. Sa voix enrichie par les cicatrices. Son album. Vos Bajo la Lluvia. Sorti en trombe. Classé numéro 1. Avec Lluvia de Verdad comme single phare. Les critiques saluèrent, un cri humaniste pour l'Espagne d'aujourd'hui. Où l'amour queer fleurit malgré les tempêtes. Mathilde. Repentie. Se consacra à des œuvres collectives. Atelier gratuit pour jeunes artistes LGBT du Raval. Canalisant sa culpabilité en générosité. Pourtant, le vrai test vint avec une invitation royale, chantée à la zarzuela pour la journée de la femme. Émilie hésita. Craignant les intrigues de cour. C'est ton pays qui t'appelle, insista Mathilde. Désormais compagne discrète. Évitant les flashs. Lors du gala, sous les dorures du palais, Émilie dédia sa performance à tous les exilés intérieurs. La reine, émue, l'invita en privé, votre voix guérit les divisions. Ce fut le couronnement, Émilie devint ambassadrice culturelle. Sa chanson adoptée comme hymne officieux des Pride March. La famille s'ouvrit enfin. La mère d'Émilie, veuve et repentante, vint à un concert au Palo de la Musica. Larmes aux yeux. Après, elle embrassa Mathilde, prends soin de ma fille. Comme je n'ai pas su le faire. Le pardon familial. Tardif mais sincère. C'est là les plaies. Émilie et Mathilde achetèrent une maison aux abords de Sitges. Village arc-en-ciel au bord de mer. Avec un atelier et un petit studio d'enregistrement. Les matins étaient paresseux. Café sur la terrasse face aux vagues. Nuit rythmée par des duos improvisés. Mais la vie, en son humanité, n'offre pas de fin parfaite. Un an plus tard, Carla, rongée par l'amertume, tenta un dernier coup, un procès pour plagiat, accusant Mathilde d'avoir copié ses designs pour une expo commune. Le scandale éclata. Médias titrant l'ombre sur le triomphe lesbien. Émilie, protectrice, témoigna pour Mathilde. Sa voix au tribunal, oui.
Elle chanta même un extrait pour illustrer l'originalité désarmant le juge. Carla perdit. Mais l'affaire laissa des traces, fatigue, doute résiduel. Dans l'intimité, leur amour s'approfondit. Mûr comme un vin de Ribera del Émilie composa pour Mathilde une suite. Tierra y voz. Terre et voix. Explorant la fusion de leur monde. Lors d'un concert privé sur la plage de Sitges, au coucher du soleil, elle la demanda en mariage. Non avec un genou à terre, mais avec une chanson, veux-tu être ma pluie éternelle? Mathilde, riant à travers les larmes, accepta. Et elles scellèrent leur union par un baiser salé par la mer. Le pays, touché par leur histoire, changea subtilement. Des lois avancèrent. Des familles s'ouvrirent, la voix d'Émilie, amplifiée par les ondes, devint un phare pour les invisibles. Un soir d'automne, sous une averse fine rappelant celle du début, elles marchèrent sur la Rambla, main dans la main. J'ai été jetée sous la pluie pour mon orientation, murmura Émilie. Mais ma voix, notre voix a touché le pays. Mathilde serra sa main, et notre amour? Il a touché l'éternité. Elles rentrèrent, laissant la pluie laver les derniers fantômes. Prêtes pour les chapitres à venir, tourner en Europe? Un enfant peut-être? Par adoption ou miracle de la science. Car en Espagne, l'amour lesbien n'est plus une ombre, mais une lumière flamboyante, forgée dans le feu des trahisons et des pardons. La fin n'est jamais une porte close, mais un horizon ouvert, où deux âmes, Émilie et Mathilde, dansent sous les étoiles catalanes, voix et terre entrelacées pour toujours.